Ih hnoi laengz zingh longx hnyouv haic duqv buangh sai-diex meih. Janx maaih norm zipv heuc Memorial Day yiem wuov hmz hlaax Janx nyei, wuov juqc norm Monday, Manjan wuov. Yie haiz hnangv naaic taux sai-diex meih mbuo maaih haaix diuc haih mbuox yie mbuo gorngv mbuo haih zoux duqv norm yinh wuic, hnangv nor haih tengx duqv ninh mbuo zinh ndaangc maengx jiex daaih tengx domh maengx mingh dorngx lungh ndiev bun mbuo da'naaiv daaih kuh yiem nyei wuov, meih haaix nor haih mbuox deix yie mbuo nyei fai? O, laengz zingh Skorx meih naaic taux deix jauv. Deix jauv naaic nor jienv nyei. Da'yietv mengh naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv loz-hnoi wuov gitv nyei mbuo yaac maiv hiuv. Yiem naaiv mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung, hnangv mbuo meih nyei die mbuo, wuov Dorng Baeng gunv ziouc se weic laaix Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo dorh wuov nzaeng liouc Guoqv deic-bung, ninh mbuo dorh yunh dorh congx duqv mingh heuc mbuo zaangv ziuh. Ninh mbuo yuoqc duqv taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx, yiem gemh hlang yiem gorqv cong la'heic haaix nyungc yaac daaih tengx jienv ndau wuov gorngv zaangv ziuh nzaeng liouc Guoqv deic-bung. Aeqv, ih zanc mbuo cuotv naaiv deic-bung daaih, mbuo aengx bieqc ninh mbuo Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh mbuo doz-leiz maaih norm zipv, yietv daaih tongx nimc taux Dorng Baeng Mienh, nyeic daaih aengx tongx nimc taux mbuo nyei, dongh wuov mv zeiz Dorng Baeng mv baac mbuo nyei die, mbuo nyei ong, mbuo gux, zoux laangh ziouv ni, zoux nyei wuov ba'ziouv, dorh dorn dorh jeiv fingx kouv wuov deix. Ninh mbuo nzaeng ziuh mv baac mbuo oix zuqc biauv dorh jeiv dorh jeiv mienh zoux lai hnaangx, zoux hnaangx daaih bienh mingh uix ninh mbuo zaangv ziuh. Naaiv ih zanc taux norm ziangh hoc mbuo nyei yaac mv maaih norm zipv. Aeqv, ziouc naaiv hungh jaa ninh mbuo Meiv Guoqv hungh jaa, ninh mbuo maaih norm zipv yietv daaih ninh mbuo se neqv taux gorngv zaangv ziuh mienh, nyeic daaih se mbuo hnamv taux mbuo nyei domh mienh, ong-gux dorh mbuo kouv, yaac dorh mbuo laaix zaangv ziepc deic-bung faanh lunc daaih dorh mbuo ndongc haaix kouv, biaux se naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih. Taux norm zipv nor mbuo yietv daaih aeqv, maaih wuov Dorng Baeng wuov deix yaac daaih mbuo gengx duqv, tongx nimc duqv ninh mbuo en zingh, njoux mbuo cuotv daaih. Mv maaih mv Dorng Baeng wuov deix yaac mbuo nyei ong-gux die maa dorh jienv mbuo biaux taux naaiv deic-bung, mbuo se duqv norm deic-bung taux, mbuo yaac maaih, yaac caux jienv tongx yietc jauv tongx nimc yaac duqv nyei. Mienh muoz doic aac, mbuo yietc zungv cien hnamv mienh muoz yiem naaiv Meiv-Gaav deic-bung, yiem go yiem fatv, haaix dauh haaix daaih duqv taux deix, mbuo haiz sai-diex duqv, sai-diex nyei waac duqv haiz liuz gorngv, haiz ninh gorngv liuz, mbuo haaix dauh yaac daaih duqv nyei oc. Maaih domh mienh muoz-doic cien-ceqv, yie hnamv daaih mbuo deic-bung mienh maaih dauh mv zoux jiex da'haav naaic, biauv mienh mv maaih jiex. Mbuo yaac mv zeiz gorngv gorngv naaic, sai-diex gorngv daaih bun gorngv daaih maaih paaix mengh nyei. Mbuo yietc zungv haih daaih deix, yietc zungv caux jienv juangc jienv daaih tengx jienv zoux oc. Mbuo mienh muoz-doic yietc zungv yiem ndau haih daaih duqv taux nyei deix, yiem go nyei deix yietc zungv haih daaih duqv taux nyei deix, mbuo taux hnoi ninh mbuo mangc naaiv ga'ndiev naaiv hnoi naaiv daaih oc. Ninh mbuo mbuox jienv mbuo gorngv haaix norm hnoi norm ziangh hoc naaiv, eix naaic yiem haaix, yiem norm dorngx, mbuo haih daaih nyei yietc zungv daaih tengx jienv yie mbuo jorm norm yunh wuic naaiv. Laengz zingh. Zoux nyei jauv nor mbuo yaac gorngv hnangv mbuo ganh yietc ziouv yietc ziouv tongx nimc mbuo nyei orn mbuo ong-taaix zouv haaix deix nor mbuo yaac mv haih nor zoux. Domh zuangx jauv naaic ninh mbuo dongh wuov Dorng Baeng yaac zeiz, diex maa yaac zeiz, maaih fangx ni. Wuov deix mbuo dorh fangx mingh an jienv wuov. Mv maaih fangx se maaih mbuo nyei yiemh mbuox, faqv mbuox, lorngh mbuox ni, yangh mbuox ni, mbuo fiev daaih an jienv wuov. Aeqv, ninh mbuo yietv daaih haaix dauh yaac maaih mbuo nyei dorn-jueiv fun-fatv dauh dauh maaih nyei wuov en zingh mingh buov hung bun ninh mbuo, maaih zinh zeiv se buov deix zinh zeiv bun ninh mbuo, tongx nimc ninh mbuo, dorh mbuo nyei fin-kouv, hitv ninh mbuo nqa'haav hingv ninh mbuo luv naaic yiemh gen yaac hiuv duqv mbuo mv la'kuqv ninh mbuo nyei zingh en. Mbuo se maaih gong-daqv. Yie se ndiev wuov fu'jueiv mbuo yietc san jien, domh mienh mbuo yietc fuqv-buv jien oc. Laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv. Ih hnoi naaiv ndau wuov fuqv-buv corc naaic yie se weic zuqc ninh hnamv taux ninh nyei die mbuo loz-hnoi Dorng Baeng nyei jauv, yie se gorngv taux yietv daaih Dorng Baeng, nyeic daaih jaax yie gorngv maaih bun mengh nyei. Mbuo nyei die mbuo nyei maa dongh wuov nzuonx seix mingh wuov deix wuov, mbuo yietc jauv ziex loc mbuo dongh naaic tongx nimc mbuo zingh en nyei mbuo heuc dangc fuqv wangc. Yie zuangx mienh muoz, dongh yie muoz liauz gengh yiem California, yaac jangx taux mienh yiem liauz gengh California, mbuo Iu-Mienh ceix jangx nyei fai? Dongh yie hnamv daaih, yaac gengh nzauh mbuo nyei muoz-doic.